Horas madita salutna. Selamat hari Minggu. Amanami inanami haanggi pinaribot. Tapuka ma persora di perminggota di manogoton. Tapasonang ma rohata. Tapuji matuhata. Maredehita sia buku ede nomor sada. Ayat sada doa dua. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di perbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Biar mida Jahoba do permulaan ni hapistaran, maruli hamaloon ni rohana sumurung do sude akka nama ulahosa, hot do barita nai, rodi saleleng-leleng na. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan. Nabadia doho pardosa do yang gohami. Alai dio dingi hodo akan namar haposan jalan nama porus tuho. Alani rohami tuho mangasahon asini roham. Sai unang tulak kami sia jolom. Akup ni lehod dihami roha nagirgir tu mangihon hatam. Asa huboto hami mangulahon lomoni roham alani anakmu
Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Sayang pandang di hamu di dalam hanguluan dai unang liluge hamu dau duhat tamagon apa ritian di hamu Tuhan sanangan si tutun Danggar padu pahami dipikir amuna unang mabiar alangi ayo dudungan muna taluan aku musui sai pos marahamu isi Tangiho kamu ma patik ni debata, patik perjolo satu patik pasapuluh dohot lapatana. Patik perjolo, audo jahuba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bainomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaumu jala dang jadi sumanomu, manang aha na di banua gijang doho na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di turuni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalana, ai hona uhum na dosogot, akka namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiaon ari minggui, dina ono marima ulahamu nasa siulaumu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni jahuba debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isini hutani halak pe namage mati hutam. Ai dina ono mari do di topa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradia do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata jahuba ari paradianan nei jala di parbadiai. Patik palimahon, iko pasangapomu do natorasmu asa martua ho jala leleng mangulu di tano nani lehon ni jahuba debatam diho. Patik paonopon, unakko mamunu. Patik papituhon, unakko mangalakup. Patik pawaluhon, unakko manako. Patik pasiahon, unakko olo makatidakkon hata nasotutu maralohod donga jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manakodana, manang dia pe ugasan ni dongamu. Boha padok ni debata taringo tu patik nasapului, odo. Audo jahoba debatam nina debatata, pargogo nasohatu dosa jala parimas, siluluho dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon rodi sudut paupaton, pinopar ni akka nasogoroha diau, alai asido rohaku di akka namar ribu-ribu, akka namar holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, atong rak mangidogogo maita tuadopan di debata
laho mangulau patikna. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahu partu patikmi. Amin. Tapauduk jala tapasere marohata, tatopoti madusata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo napatu pahon hasesa ni dosa dihami halak nadangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asima roham dihami akana mangarsakod dosa nami. Sai sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami. Lehon matu hami todim nabadiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapor seaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabe pelean nama ngulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hatani debata baga-baga taringot tu hasisani dosa. Isebe mangaluhon akan apinilit ni debata. Debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do naung mate. Alai dada holani. Naung mulak mangulu do jala disiamun ni debatado ibana mangut diho kita. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Amin.
Hatani debata turpuk ni epistel di hari mingguan imana tersurat di Rom bidu onom mamuka sian ayat 15 saat rodi itu ayat 20 tajahama marsikat sorin atong behana ma mardosa mahita ala ginonggoman ni asi ni rohai dada ginonggoman ni patiki hita dauma anggoi alai mauleate ma di debata ala salpu tiki pangado pamuna di dosai gabe pangului hamunuaing sian nasa rohamuna diruhut ni poda naung sahat tuhamu aidung malua hamu sian dosai gabe tuduk dohamu mangabului hati gorani ruhut ni jolma mahu upamahon ala ni hagaleon ni daging muna ai songon nau pinasahat muna akaruas muna gabe pangului di hado daron dohot di nasa huhum mangulahon naso uhumi songonima pasahat hamu nuaing akaruas mutu hati goran laho babadia hosa tutunya tujuh hato bani dosa hamu malua dohamu sian hati goran atong dia do parbue muna disi akana hinailahom muna anggon waeng ai hamateat do hapateanna alai waeng dung malua hamu sian dosai dung gabe pangoloi debata hamu adong do parbe Tuhan beliau jala hamuluan nasaleleng-lelengna do hamatean ai upa tinuhur ni dosa do hamatean alai basa-basa ni debata do hanguluan saleleng-lelengna marhite-hite Kristus Yesus tuhatai ido suhat ido sahatna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amin.
tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon ni dong atas saha porsiaw di sadok portibion rak mahitamat dok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasoha tudusan natumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadei imana tinubuhon ni si Maria naga begabia siato di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maun na berniti panguhuman ni silatus nama te tarapajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dung di tanum
namula mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudur tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanohon, manguhumi halak nama ngulu dohot namate, au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Horas Mahdita salutna. Tikting namasa di Huriata di Bagasan Mingguon. Ima di Minggu pa-20 Hondung Trinitatis tanggal 30 Oktober tahun 2022. Topik ni jamita di Mingguon ima guru hon nadenggan pasohot najat. Guarni Minggu. Ia gorni minggu tas sadarion ima minggu pa-20 Hondung Trinitatis namar lapatan hasi tolu sadaan ni debata. Tik-tik parjolo berita habot ni roha. Nah di hari Sabtu tanggal 20 sia Oktober 2022 nunga marujung ngolu sada ama sian tonga-tonga ni Huriata ima amata situa sihar manurung BRE umur 70 sia tahun, nah hina balohon ni inang bimbinan boru sitorus. Mandadikon opat dak dana, tulu may bawa sada boru jala sada dang marhasawota dope. Alamat nasida di Jalan Bintaro Permetolu nomor 20 sia RT 2 RW sia Kelurahan Bintaro masuk Banjar Bintaro Kodam Depsos. Tatangnya koma sudi keluarga nanti tinggal honi amang nataha holongi. Paduahon dak dana nasorang. Nah di hari Sabtu tanggal 22 Oktober 2022 nunga di basa-basa hotuhata sada dak dana bawah di keluarga Maron Deni Pardede inang Yeni Astriana Buru Siburian SE. Inganan nasida di Jalan Pinang Masada Gang Haji Midi RT 5 RW Tolu Kebayoran Lama Jakarta Selatan masuk Banjar Pondok Pinang Pondok Indah NPJ Nasida 1178 hipasdo dak danahi suak songni nang natorasna petuluhon nomor bagas tik-tik parjolo naing manjalo pasu-pasu perbagasom madongata Muhammad Aris Widodo anak niamata Farid tubuni inata Sri Wartini Maringanan di Jalan Gunung Tamborawalu nomor 10 sada Taman Sriwijaya Lipo Cikarang RT 4 RW 16 ruas ni HKBP Resort Kebaran Lama Dohot Orwana Eni Yunita Boru Pardede Boru Niamata Simpson Pardede Nahinan Tubuni Inata Kori Rusmaida Boru Siahaan Nahinan Maringanan di Jalan Praja Dalam B RT Sia RW Sada nomor 12 Kebayoran Lama Jakarta Selatan ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuan dipatupa di hari Sabtu tanggal 12 November 2022 pukul 10 WIB di gereja HKBP Resort Kebayoran Lama. Nomor bagas tik-tik parjolo. Naing majalo pasu-pasu parbagasoma dongata William Pratama Naulibasa Sinabela anak niamata Dr. Andus Parmon Hartson Sinambela Akuntan, Tubuni Inata Enita Melini Tresia Boru Pasaribu, Maringanan di Jalan Siaga Sada C, nomor Sada, RT 4 RW 5 Pejaten Barat Pasar Minggu, ruas ni HKBP Resort Kebaran Lama, Dohot Orwana, Karin Kusuma Wardani Boru Nenggolan, Boru Niamata, Chandra Manahara Perlindungan Nenggolan, Tubuni Inata, Ratna Dani Parwati MS Boru Tapubolon,
maringanan di Jalan Kebagusan Sada, nomor 26A, RT Sia RW 2 Kebagusan Pasar Minggu, ruas ni GPIB Pasar Minggu. Pamasu-masuan dipatupa di hari Sabtu tanggal 10 sia November 2022 pukul 8 di HKBP Resort Kebayoran Lama. Saya di pasu-pasu tuhat tama dongata nanaing majalo pasu-pasu parbagasoni. Paupaton parmingguan gabungan sekolah minggu. Sadarion Minggu tanggal 30 Oktober 2022 pukul 10.30 WIB maringanan di Sopo Praja lantai 2. Patu poni huriata do parmingguan gabungan sekolah minggu na niluhon ni inang padita Jojor Boru Pardede. Nomor 5 mangujakon padita. Sadarion Minggu tanggal 30 Oktober 2022 di parmingguan pukul 7.30 WIB patu poni huriata do pangujakon ni amang padita Surya Bakti Misael Lumbantoruan STH gabe padita fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama, Hobartu SK Natajalo Sian Kantor Pusat HKBP nomor 528-PDT SK _0 sia _2022 pertanggal 14 September 2022 Jala Salelengon martugas donasidia di HKBP Lumbanjulu Sipahutar Resort Sipahutar Selatan Distrik 2 Silindung. Nomor 6 sermon lansia. Dipatupa di hari Rabu tanggal 2 November 2022 pukul sia 30 WIB maringanan di Garijata na niluhon ni inang pendeta Jojor Boru Pardede. Pinagido matu amanami inanami lansia ni huriata asa madohoti sermoni. Nomor 7 perayaan puncak tahun kesehatian dohot pesta gotilon 2022. Di hari Minggu tanggal 10 November 2022 pukul 8 WIB HKBP Resort Kebayoran Lama patupahon perayaan puncak tahun kesehatian dot pesta gotilon 2022. Parmingguan di TKI pukul 10.30 WIB dohot pukul 15.30 WIB di padomu tu parmingguan pukul 8 WIB. Jalalaho mendukung acarai perparkiran mobil nungga di parade di alaman ni perguruan Al-Azhar. Nomor 8 menang naparpudi jaringan doa wanita Jakarta Selatan. Sesuai surat permohonan Natajalo Sian jaringan doa wanita Jakarta Selatan, ima nagabe tuan rumah HKBP Resort Kebayoran Lama di acara ibadah oikumene nana yang dipatupa di hari Selasa tanggal 8 November 2022 pukul 10 WIB. Pinangidoma tupunga parupuan, ina Lydia, ina Hana asa parsidoho di acarai. Songonima tikting hujau kami sia joloon, naso hujau kami boy mata jaha di buku acara nadong di hita ganup. Tuhat tama nama dongan di hita saluhutna. Udut ni hujau kami matu hita, tona ni sino negodang natajalo sian pusat. Tonani sinode godang HKBP pa ono pulu onopon. Madapoton nahina holongan sudi ruas dohot parhala doni HKBP di inganana B. Asini rohama dihamu dohot dame sian debata amata dohot sian anakna Yesus Kristus tuhatai. Amin. Tapuji ma tuhata Yesus Kristus rajani huriai nasai marsihohot mangaramoti dohot mamasu-masu huriana di nasaragam ni pakobasyonnai. Di bagasan pangaramotyonnai do nang pardalanan ni sinoyogodang HKBP pa ono puluono pon di parhutaan seminarium Sipaholon Tapanuli Utara di bagasan ruhut ni hahipason na marpadomuan tu COVID-19 sia. Sinodangan ni tema masirupam mahamu mamorsan akana dogdohi ima dalan mangaradoti patik ni Kristus tersurat di Galatia onom ayat 2. Dohot subtema marhite aturan dohot peraturan na dumengan dohot sentralisasi parhepengon HKBP marhiras diroha pahisaton pakubasionna di partikian digitalisasi. Marhite tema dohot subtemaon
dihirim do asalam marsirupan hita diragam niaka ulaun parhurioni. Dipuka do sinode marhite pertanyaan dohot ulaun nabadia manogu huhut pataruhon sude parsinode maddohotisa di bagasan tangyang dohot todi parha maranggion manotopon aka keputusan nama cai arga jala nama cai balga pakorhon natu pardalani pakubasion ni HKBP 7 niarion. Tala sodo nang haroron yaka panggonggomi natakas mangalehon pakrimon dohot pamikiriot tusudi parsinode marhite hata huhuasi pinah nasida anggiat sisada urdut huria dohot panggonggomi paturehon panahit sosial namasa nabui manegai ngulu di masyarakat dohot bangsota. Songoni asa masyirupan paturehon hahipason dohot parngulun na lam tuhisatna. Songoni dohot haror ni Kapolda Sumatera Utara namanosohon hinarikot ni parsidohoton ni HKBP mangrupi paturuson aka ulon pinatupan ni pamarenta majaga hademahon ni bangsota huhut lam marsitutu pataridahon haret tahun ni sudi ruas nang parhalado di sude inganan. Tadi dado pakicat ni pakubasion ni HKBP sian barita jujur tahun na pinaadar ni opui eporus. Lamar topi do usaha dohot pasitutuan ni huriata manggohi tanggung jawab ta tu dana pensiun HKBP. Nunga di papungu huriata lubi sian 120 miliar rupiah laho manggarar utang tu dana pensiun. Ikon luluat todope 7,7 miliar rupiah nari mangalunasi utak tai. Di totopan parsinode do asa marhusor madana pensiun manfaat pasti manang DPMP gabe dana pensiun iuran pasti manang DPIP. Mauleate ma di pasahat sinonori godang tusude ruas dohot parhala doni huriata na dohot mangurupi dana pensiun tai. Akup ni di hamamasa ni pandemi COVID-10 siai lam tu hisat na do hatawon ni huriata mamahe teknologi informasi manang IT laho pake bako pakubasion parsitutuon ni ruas di sudi ruas dohot parhalado manupahi dohot pature-turehon aka artani HKBP songni nang parsidohotan ni HKBP diaka ulaon oikumenis. Di parukilon parsinode do nang akanamasa di sadok portibion na pinarukilhon ni sidang raya huria saportibi ima porang Ukrania dot aka porang diaka na asing. Di parukilon parsinode do nang aka isu publik termasuk kerusakan lingkungan hidup, tanah adat, pelecehan dan kekerasan seksual. Hobartu paninagion ni hapor siauta ikon parsidohot do ruas dohot parha do ni huriata mangotapi aka kerusakan lingkungan, pelecehan dan kekerasan seksual. Di parsirangguto do nang lalo namasa di Tapanuli Utara nama negai torop bagas dohot gereja. Ditanyakan parsinode do aka korban asa margogo laos di hamolateho do nang aka pangarupion sian aka huriata na mengrupi aka korbani hehe sian parukilon buluni. Bagas do dihatai di sinodei dalam pasauton sentralisasi parhepengon HKBP dung jolo dipatupa aka pakateon na bagas diganup tirket. Ditotopon sinode godang do balgani situhon ni huria di program sentralisasi ima 55% sian potensi parhepengon diganup huria tu pusat laho manuhuk program resort distrik dohot hatopan songoni nang manuhuk parbalajuan ni sudi pangula ni HKBP na pinabakit ni eporus jala 45% nari mata ding di huria si pakeon tu program pakubasion ni huriai nunga nania lelenga di hasil holi huriata hasa saut ni sentralisasion ala tahiri marhite sentralisasi parhepengonon lam hitsat pakubasion ni huriata mangalehon dalan tusude huria dohot pangulana patupa aka inovasi dohot kreasi laos mangotapi aka hamaulan namar pardomuan tumutasi pelayanan dohot dana pensiun.
Dung mamulus panigation natakas di Tirket Huria, resort dohot distrik, ditotopon sinode godakta do amandemen paupaton aturan peraturan HKBP 2022 padenggaton akan namar pertemuan tu haruason tu sinode godang 2024 dohot sentralisasi parhepengon. Songoni nang nama pertemuan tu pamahion ni teknologi di pakobasion ni Huria. Pakiot tama amandemen aturan nai baruon laho mamuka sian tanggal 1 Januari tahun 2020 tolu. Sai diurupi di pargogoi jala di pasu-pasu tuhat tama sudir ruas nang parhalado ni HKBP paturuson aka ulaun natau pahoton haporsiaun nang pahisaton ngolu di sadok HKBP. Taingot mahatan itu hata di Jeremia 20 sia ayat 10 sada nama dok ainu ngatakas huboto sakap akana husakapi taringot tuhamu ninna Jehovah sakap hasorangan dotahen dada tu hamagoan asa au mangaleho tuhamu ujung na hinalungu tomuna. Semanarium haka sipaholon tanggal 27 Oktober 2022 tabe mardongan tangiang atas guardi sudi parsinode Eporus HKBP Padita Dr. Robinson Butar-Butar. Songonima saat ni surat manangtona ni sinode HKBP Gudang, sinode Gudang HKBP paunu puluh konopon hu jahot tuhita salutna. Maulete Madita Horasma. Damai ni debatana sumurung sian salut na roha imana mangaramoti ate-ate doh pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian nahinaholongan ni Kristus Yesus di parsauran Minggu Sadarion naing rap mahita manangihon hatani debata barita nauli ima nadienet sian panurirang Jesaya bidusada mamukame sian ayat saplonom saro di ayat 20. Hujahamatu hita tapayut ihut ma songonon ma yanggo hatana. Marburi mahamu urasihamu dirimuna paholak kamu ma hinaroa ni pabahenamuna sia jolo ni mataku pasohot hamuma majahati
Guru kamu ma bahen na denggan. Lului hamu ma uhum, pitori hamu ma nani rupa. Patikos hamu ma uhum tuna sopot somarama. Odingi hamu ma aka nama balu. Dungi seroma hamu asa merdabu-dabu hita ninna jahoba. Tung sura rarado samuna songon abit bunga dadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba. Gabe songon hapas do muse. Moloringgas samut tumangihon dohot mangihuton. Sai panganom muna do hinadinggan ni gogo ni tanoi. Alai molo majua hamu jala mangalo. Saina panganon ni podang do hamu sogot. Ai pamangan ni Jahoba do palubahon. Ima yanggo sahakna. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Jala hutabihami ma nang akamanami nanami hahanggi pinaribot nama dohoti perminggu sadarion marhiti-hiti live streaming. Selamat hari Minggu ma nang dihamu nama dohoti permingguon live streaming sadarion. Akamanginang nahinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Kepada dok kami majo diri nami, atik penungatar surat di warta asatu makas hami padita Simon Petra si Hobbing. Inata padita Lose Nuriti Borusi Topul, padita do hami, nuaing mangula mahami di Huriata HKBP Resort Pondok Kopi. Nungari basa-basa tu hatta dihami tulu dak danak boru. Ditugason uluan ni distrikta amang pareses pendeta Bernard Manik hami songon anggota MPSD lahu manguluhon perminggota sadarion laos di perminggo sadarion imalaho paujakon pedita Surya Bakti Misael Lubatoruan Sarjana Teologi. Tabi siya namang presesta akamanginang jala di pasu-pasu tuhatama parsaurata di mingguta sadarion las rohanami bui hami marhubas di tonga-tonga ni Huriata. Selenari sahakma hata horas-horas ya kami, horas madita salukna. Songon nasusudi mangalusi. Selenari majo ate. Horas madihita saluhutna. Mulia ate ma anggui tersudak mapakilalana to. Jadi akamanginang dorang suhupasah barita nauli tu hita, hupar rohaon akapar hubas di mingguta sedarion. Namar zamita si Hobbing. Nama ragedda lubaturuan. Nanang siojak konon lubaturuan. Dungi hari tahun ya, si Hobbing. Hubereng mamuse organis nyonya situa ehuta soit boru situ morang. Bangahami bisudi iso narohaku. Alai dang nasengsara kebetulan ni sotong didoko kamu bah KKN. Ya, na kebetulan dora bah bui hamirak marhubas di perminggota sadarion nakamanginangate ya. Jadi bamoliate mak. Nuang tabigi barita nauli di mingguta sadarion ima di minggu pa 20 hondong Trinitatis. Guruhon nadinggan pasohot najat. Belajarlah berbuat baik, berhenti berbuat jahat.
Ima nagabe topik di minggu ta sadarion. Hamu manami nanami haanggi na pinaribot na hinaholongan itu hata Yesus Kristus. Totu molo tapait ihut nakin turpuk jami taon na kujahaw kami. Sasitong nadang tarsirangi sian ayat sebelumna. Saling berkaitan. Ido umbahen boy maraan non di bagas tabi. Boy tajaha nasa bidui bidu sadai. Ya, satu ayat na perpudi. Alam memang molo tajaha nasa bidui lam takas mahita bui memahami. Kita akan mengerti dan semakin memahami hata ni debata nagabi jamita di mingguta sadarion. Ala takas madisi Jepang tahamwa kamang inang tung dipatarida hodo na tung mace terimas manang muruk situtu debata maradepon bangsai. Bagaimana Tuhan Allah begitu marah sekali. Tu bangsoi. Mau di hata Batak, pola lo dipakai hata hian, murukian. Jadi molo di bahasa Batak di Jakartaon, ate didok marah banget. Jadi ngabu ita bayak konoaing, ya molo didok murukian, basongonima, tuhatai. Tari doha makamanginang muruk ni debatai. Marhite-hite akka padohan, marhite-hite akka tudosan. Ya. Na di partudos sotu bangsoi, isarana didok nakid di ayat tului. Di jolo ni turpuk tai hamu akamang inang. Pinopar ni kaparjahat dohamu. Anak Zea. Dungin didok di ayat tului. Di partudos do bangsoi tu jonggi dohot haludi. Ya. Betul hamu do petehe jonggi. Molo di bahasa Indonesia didok lembu. Lobu. Ya. Ya. Didok di ayat tului tumadad jonggi dinapuna ibana daripada Israel maradopod debatana. Ubuaton haludi di penggagatan pinaradi ni tuan nasian Israel na sotu madda debata mual ni pasu-pasu. Sampai seperti itu digambarkan bangsoi. Ya. Jadi memang hamu kamang inang songonido molo murukian marah banget. Jadi mulu ngamurukian na sobidoto iba na mar bahasa Indonesia ala ni muruk na bodo gabi lancar mar bahasa Indonesia. Alai molo nunga pola pakehian muruk nai olo dotong marharuaran siap pamangan na hata na sudinggan. Ya, maaf dari nama-nama dari kebun binatang itu juga akan tersampaikan. Alani murukna. Karena kemarahan yang mungkin sudah tidak terkendali. Karena begitu emosional. Niandang apala nagabi manarupahon hami, ya manarupahon zolma tu debata molo muruk daun. Ya. Jadi kemarahan Tuhan Allah itu tidak ya saya samakan dengan kemarahan orang daun. Ale tabering mahamu akamanginang sian padohan na diturpuki do di akka ayat sebelumna tarida do tung muruk situtu Jehovah Tuhala Israel alani pangalahona nang di ayat 10 pola di dok nasida songon Sodom dohot Gomora. Manusia Sodom dan Gomora. Ya. Songon atakas taboto Sodom dan Gomora adalah gambaran sadahuta nama jahat. Akhirnya karena kejahatan itu
Yahutai gabi diri pason Tuhan di bata alani murukna. Jadi boy ma dohonon herana so hapinan ni ya di bata be alani akahajahaton di bangsoi. Itulah kebobrokan bangsa itu pada saat itu. Walaupun sebenarnya amang inang mereka juga selalu melaksanakan ruhut ni parugomaun nasida. Mereka tetap beribadah, mereka tetap menyampaikan persembahan mereka kepada Tuhan Allah. Diri pun nasida do, molo di pasak nasida persobahoni, peleani itu Tuhan debata, ya Tuhan debata boy gabe disogok dengan apa yang mereka lakukan di dalam aktivitas peribadahan mereka. Habis takas to di boto Tuhani, molo tungpe di patu panasida, karuhu ni parugamaon dan sian rohana sida laho patu pahoni. Ido umbahan dia 10 sada di dok, dang di halomoho Tuhan Jehovah mudar di akal lobu, dohot biru-biru, dohot habing tunggal. Persembahan korban bakaranmu, domba jantan, lemak dari anak lembu. Tuhan tidak menerimanya. Magigi Tuhan debata. Doh di akka perayaan-perayaan na asing. Lapatan na hama kamang inang. Neneng dohonon na disi dang ritual keagamaan don akka seremonial parugamaw ni na hinaholomohon ni di bata Jehovah atik pesa sitong na argadui. Ya. Jadi ketika mereka melakukan setiap peribadahan mereka ya, secara ya, rutinitas dan seremonial ya, argadui. Alaina nang beringon ni Tuhan di bata. Ia nahinalomohon ni di bata Jehovah. Ima marhataridaan manian ritual dohot seremonial ni para gomauni tu pangalaho dohot pabahenan di ngulu siganup ari. Ini yang tidak terlihat karena ubahen songod lagui lan di bibir lain di hati. Lain di bibir lain di hati. Asing di pamangan don asing nah di roha. Ya. Jadi sekali lagi Mang Inang dan ini juga menjadi bahan perhatian kita bersama. Ketika melakukan aktivitas keagamaan dan itu bahagian dari rutinitas dan seremonial yang kita lakukan. Tetapi jauh lebih berharga ketika aktivitas keagamaan kita itu, peribadahan kita itu, pertanyangotai. Taridama di nguluni seganup ari, marhiti-hiti akapabahenata. Melalui sikap dan melalui perilaku kita sehari-hari. Dia saplonom di bagasa turpukta sadarion maceta kasto didok di turpukta merburi mahamu urasi hamu madirimuna pahola kamu mahinaroa ni pabahenamuna sejolo ni mataku pacohot tamuma majahati imani dok. Ini perintah amang inang. Totu molo didok marburi manguras berarti adong na kotor. Ya. Adong na kotor na lohok di pamatang tahun. Jadi perlu dibersihkan. Ada yang lengket kotoran di tubuh kita ini. Di rohata, nang dipikirata. Mungkin ya, dosa itu yang mengotori akka pamatang tahun tubuh kita ini. Alanima wahwa kamanginang. Siapa dohani, siapa dohanon, nahina lomohon di Jehovah. Jalanan di ida di ibana, herana swadong usaha dot upaya ni bangsoi. Lahopaya sodirina, sian akana kotori. Jadi,
Itu yang dilihat oleh Tuhan. Odona di parrohaon ibana. Ya. Tidak ada usaha. Seakan-akan Tuhan melihat bahwa dosa yang mengotori tubuh mereka itu dan mereka melakukan itu sudah dianggap biasa. Jadi adong dosa ngoni ngehera dihangun luho berbuat dosa. Jadi mau berbuat dosa dan nagabe si habiara be alanga somal. Banyak seperti itu. Jadi dia tidak terbeban sedikit pun walaupun tindakannya, walaupun perilakunya ya, sudah salah di mata Tuhan. Tetapi karena sudah terbiasa melakukan tindakan kejahatan, sudah dianggap biasa, normal-normal saja. Idona dibereng Tuhani. Sian bangsoi, dan adong usaha, dan adong upaya. Sian akan mangorotahi roha nang pikiranna. Ya. Anima, ido na nang dehonon iturupukon naing manian bangsoi patuduhon. Jala ido na hinalomohon ni Tuhan di bata ketika ada upaya, ketika dia sadar, dia sudah melakukan tindakan kesalahan nang dosa, ya. Lalu dia bertobat. Jala ido di dok nakide 10 pitui. Ya. Molo nga di paubahamu dirimuna, aha mana naing sipatu paon. Jala oddo ibadah na berkenan di adopan ni debata. Di dok nakin marguru mabahe na dinggan. Ulap kamu mana dinggan. Ya. Mangalulih uhum, mamitori nani rupa, pati kos uhum, tunasopot marama dohot mangodingi, akka nama balu. Itu yang harus dilakukan. Dan itu jauh lebih berharga sian parsobaon napinasaha muna. Jadi real, nyata, dan bisa dirasakan. Itu yang dikatakan oleh firman Tuhan hari ini. Jala iman ay ko si parhono tama kamang inang sotung do ringgas do ibana marminggu, ringgas ibana martangiang, ale pertanyaannya, adong do hataridaan na? Ringgas ibana marminggu, ringgas ibana martangiang, alay menjadi pertanyaan dan sekaligus ini yang perlu kita renungkan, adong do hataridaan ni haringgason na marminggui, haringgason na martangiangi, di ngulu ni sigano pari. Mari kita tanyakan namang ina, kehadiran saya setiap minggu di gereja ini, di ibadah-ibadah, ya, wilayah, setiap saat saya mengikuti itu. Dan setelah berakhirnya ibadah, adong do parbuena, ikut tarida do marhiti-hiti papahenan. Ibadah yang sejati itu didok ikut sardo do tarida marhiti-hiti pangalaho dohot papahenan. Ya. Jadi bukan hanya sekedar aktivitas, bukan hanya sekedar rutinitas, tetapi ada dampak dari peribadahan kita itu, tu akka na asing. Nang di akka ulon nadingkan. Ya. Ido kritik ni si saya diturupukon hama kamang inang. Ya. Jadi dohonok kumatuhita, ya, malobor hati ta siat topik di minggu idang dibuat tubuh ulon nadinggan. Ya. Alai ala di pas somal-somal do mangulahon nadinggani asa gabe boy ibana mangulahon nadinggan. Jadi tidak secara langsung otomatis sama nginang. Dan pitur tubuh songoni turdilonu mana dinggan. Tetapi seseorang yang melakukan tindakan kebaikan di dalam kehidupannya, saya yakini dan saya percayai nunga jumulu di pasomal-somal ibana mangulahoni umbahen dia juga tidak pernah melupakan untuk melakukan tindakan kebaikan di tengah-tengah kehidupannya. Alanang somal. Jadi dangna dohonokku pitor tubuh zolma toribo tu mabayan ulan nadingkan tidak. Nah diajar-ajari do kan? Diajar-ajari sian na met dari mulai anak-anak diarahkan
umbahin gabi boy may mana mangulaho si songoni. Alani mo kamanginang ikos siguro honot tado mabahen nadinggan songon nadidok di baga sa turpukon. Dan ini adalah bagian dari tanggung jawab kita bersama. Ikos siguro honot tado mabahen nadinggan songon nadidok di baga sa turpukon. Alani mo kamanginang takas do tabering nang dibaga sa turpuktai. Jadi inilah sesuatu hal yang luar biasa. Atik penungata rimas di bata binani dosa ni bangsoi. Mula do rohana, moloradi bangsoi. Paubahon rohana, manadikon. Hajahaton na itu nak kedidok. Tung sura rarado sa muna songon abit bunga dadap. Botardo, bahenokku songon itak. Nang perara songon abit hasumba gabe songon hapas doi. Muse. Oma asini rohani Tuhani. Lapatan nak kamanginang dang marujung dihamuruhon debata zahobai. Jadi tidak berakhir di dalam kemarahan. Tetapi kita melihat ubal gado asini roha dot holong ni rohanai. Tuhita saluhut nanang tubang soy. Saya yakin ini sudah berulang-ulang disampaikan kepada kita. Tidak berakhir di dalam kemarahan. Tetapi jauh bagaimana cinta kasih Tuhan itu mau menerima kita kembali. Olo majalo bangsoi. Molo rohi tatu ibana. Merzazi hita, merpada kita. Laho paubahon roha. Jala ido hataridaan ni holong ni rohanai. Ido didot nakidia sapulsei hamu bauni tarida mamuse haringga sotta tumangihot dohot mangihutton hatani Jahoba. Salah di ayat na mangihut molo tai huttoni. Jalo ottama gogoni hasil akana taula gogoni tanotta ido nakididok. Kita akan menerima berkat. Ketika kita tetap setia manginang. Kita akan menerima sesuatu hal dari Tuhan. Dan dia sudah mempersiapkan itu kepada kita. Alai. Molo madzua. Molo mangalo hita. Itu didok nakidai 20. Sangat mengerikan juga sebenarnya. Saya panganon ni podang do. Nasida. Hukuman yang paling berat. Akan menerima hukuman. Alani maha kamanginang totu ipeng ataboto sa sitong na konsekuensi akibat sesuatu hal yang tidak baik kita lakukan adalah hukuman. Ya. Dombahen kesempatan itu selalu terbuka bagi kita manginang. Nuaing molo dirazumi hodo gudang akadosa pangalasommu, gudang hahurangammu, banyak kelemahanmu di hadapan Tuhan. Unang marpaima. Sadarion, ya, rohita tutuhani, majalo hasesani dosata. Jangan tunggu. Ya. Karena apa yang tadi saya katakan itu dan kita mengetahui itu amang inang, Tuhan selalu terbuka menunggu kehadiran kita. Guruhon nadinggan pasohok nazat ido nakin topik ni minggui. Alani songon nahudok nakinanima, anggo nabi noto, tidak ada manusia yang terlahir baik. Dangadongi. Dangadong zolma mami terburju. Ya, dangadong zolma mami terburju, itu kan? Dangadongi. Song-songon itu na jahat hamu kamanginang. Tidak ada manusia yang terlahir jahat. Hola tubuh manang seorang marbitor jahat ibana. Dangadongi. Jadi tepat yang dikatakan John Locke, seorang filsuf itu yang menyampaikan teori tabula rasa. Ya. Di dalam teori itu dikatakan anak yang lahir itu sama seperti kertas
putih yang tanpa noda. Seperti kertas putih yang belum ditulisi. Jadi mulai orang pecoret-coretan diharotasi, nah dicorek dui. Ya kan begitu. Kalaupun banyak gambar-gambar di kertas itu karena sudah digambar. Itu yang dikatakan John Locke itu. Teori tabula rasa. Jadi songon itu hita zolma. Yas do ibana songon harotasi. Jadi ketika dia lahir ke dunia ini, dia bersih. Ditiki tubuh ibana. Tetapi ketika seiring dengan pertumbuhan dan pertambahan nidak danaki, mulai ma ibana dipengaruhi. Adong ma pengaruh. Mulai ma terkontaminasi kan itu, ya. Ketika sudah mulai bertumbuh. Jadi pengaruhnya bisa saja karena dari mana? Dari lingkungan sekitar, bisa saja karena dari lingkungan keluarga, ya. Terkontaminasi dari lingkungan gereja, lingkungan sekolah, bisa saja. Dohot sian akka pengaruh na asing. Ya. Jadi baik atau jahat seseorang itu karena faktor dari sekitarnya. Ya. Jadi dang boy terlahir baik, jalan dong na terlahir jahat tadi. Ya. Jadi semuanya karena dipengaruhi oleh situasi dan kondisi yang di sekitarnya. Jadi gudang dosongoni. Ya. Guruhon ma nadinggan paso hot manajat. Ya. Toto takui do kamanginang dang namura mabay nadinggan. Ya. Dang namura mabay nadinggan di gulon. Ya, nakir nga hudok dang dibuat tubuh ulau nadinggan ni ala gabi di paspon somal-somal dosian siate tehonna. Ya, dus dui songon pidong rupani dang pitor boy ya anak ni pidongi pitor boy mana terbang daw. Ya, ala diajar-ajari idung nado, mga lupat-lupat, mencoba dilatih, lalu pada akhirnya dia bisa terbang. Tarsongonido. Ya. Jadi mambahin na dinggan namang inang berhak siya turpukon. Mari kita mulai dari hal-hal yang sederhana. Mari kita mulai dari hal-hal yang kecil. Unang terbelga daw. Mulailah dari yang sederhana. Ya. Mulailah dari skala yang kecil. Dungi buy mahita patupaon ulaon nabalga. Jadi songon dana kidui sian dana ibana nunga somal-somal dari tindakan yang kecil di papijopon ibana pulpen na tudongan na. Ya. Mula dong si panganon na di leonotik. Jadi mulai kecil dia. Ya kira-kira seperti itu. Ya. Ya. Dari hal yang sederhana. Alay moloso, hiya iba na patupahon isya nageleng. Bama iba na mabayan patupahon ulan na dinggan di bagasan gulunya. Jadi semuanya karena faktor kebiasaan namang inang. Ya, semua faktor kebiasaan. Ya, semua faktor karena sudah dilatih, dipersiapkan sebelumnya. Akhirnya dia akan terbiasa melakukan tindakan kebaikan. Ya, ulahon na dinggan di bagasan gulu, manang di dia pe ibana. Ya. Dimanapun dia, kebaikan-kebaikan itu akan dia lakukan karena itu sudah menjadi kebiasaan yang sudah dia lakukan, dia dengar, dia lihat. Dan itu yang terus dipertahankan di dalam kehidupannya. Jadi dang tiba-tiba Roma benda dingkani hama kamanginang. Ya. Alanong somaldo, lau patu pahoni. Nyandang persodota, saya dong doak kana mamora, songoni mahuli na, ati. Gebe lupa diri rupani, angkon kasus don, kasus mon, ya. Dang nahudok gebe sudi jol masongoni, ya. Alay saya dong do jol mana songoni, ati. Ya. Alay molo di hakabipi keberlamon. Saya doau, ya, dengak kana hulit tamu, amin. Alisongan nageleng, mado ameni. Unang ragu hamu kamangina, ya, yakin doau. Holak kubering parhudul munai, ya, nang akan tua-tua nami, yang sudah lansia juga, ya, lasroha,
Ya, saya yakini bahwa jemaat Kebayoran Lama inilah jemaat yang sudah bertumbuh, jemaat yang tidak pernah berhenti melakukan kebaikan di tengah-tengah kehidupannya. Ya. Dan ini yang harus tetap dipertahankan. Ala buah ngaso malma bena dinggan. Ya. Nang tu ulau najaha pihama kamanginang huilalana di biasa hodui. Ngaso mal ibana mangulahon hajahaton. Ya, sian nama met isarana ngoli bana mabuat pulpen di donganna. Ya. Tiki sekolah. Lalu dipasobu metorus yang pada akhirnya semakin bertumbuh ala nungasomal ibana mangulahoni. Dan pada akhirnya terus dia juga melakukan itu. Ya, tindakan kejahatan itu. Ya. Jadi ikut sejak dini doha makaminang langsung tapasohot akka ulan najati asa unang somal anon dung magudang hita saluhutna. Ya. Untuk itu amanginang molo didok nakin belajarlah berbuat baik guruhon nadinggan totu adong do parguruat tadi si. Ate. Ahado gabe tiruatta. Adong manian nagabe role model di hita kan itu? Ya. Harus ada role model bagi kita. Atong isi do guruta. Boy maratadok ya, isi nama ngajari hita. Budora tadok natorasta. Natorasta pe budo gabe guru mengajari kagelengna. Ya. Ya. Orang tua menjadi guru bagi anak-anaknya. Akan tua-tua pe budo gabe guru tu akan sudut na poso. Ido umbahen adong upamani halak Batak na poso pangalapan gogo na tua-tua pangalapan pangalapa puda. Naposo pangalapa gogo, na tua-tua pangalapan puda. Aledang pangalapa pudang. Puda do. Ate. Jadi kapuda nama si anak kena tua-tua. Ate. Jadi puda nauli, puda na dinggan, tu akan sudut naposo. Tetapi kalau tenaga, tu hami akan naposo mei. Lahu mangulahoni. Ya. Ya. Jadi gudang dobui guru, guruta di ulang daringgani. Alena pasti mula-mula kita tutu hatan itu hatta isi do perguruata ima Tuhan debata Jahoba. Ya. Ibana do guru bolo di hita hamu kamanginang jala ala nimar guru tutu hanima hita laho patu pahon akan adinggan akan muli di tonga-tonga di perdalanan ningguluta. Jala laus di mingguta sadarion lasmarohamuna hamu kamanginang ruas ni HKBP Kebayoran Lamaon ala tabba mabilangan na poso ni Tuhatta na mangula marhubas di Huriatta sadarion. Ya, alani i selamat ma tu paditata padita Surya Bakti misail lu batoruan dot inang di pargogoi jala di pasu-pasu Tuhatta ma. Ya, paditai mangula di tonga-tonga ni Huriatta HKBP Resort Kebayoran Lamaon. Di gonggomi tu hatama saluhutna jala totong mata buat di bagas satang yangta na poso ni tu hatta na naing paujak konota di minggutta sadarion. Amin. Martang yang mahita. Molea tema Tuhan nunga sahat hatami hutang yohok kami jala pasu-pasu mahami saluhut nak le Tuhan asabui hami mangulahoni di bagasan ngulu nami. Asa margugu hami patupahon akan adinggan di tonga-tonga ni ngulu namion. Mulai tema Tuhan di perjupangan nami di bagasan persoran nami di nerap naposomon di Huriam HKBP Kebayoran Lamaon atau ngale Tuhan pasu-pasu mak dinarap pami mar persoran di tonga-tonga ni permingguan nami sadarion hutangnya kok kami male Tuhan nang saluhut ruas ni Huriam HKBP Kebayoran Lamaon di tonga-tonga ni keluarga lepas keluarga ale Tuhan. Tung asi maroham. Miam maho di tonga-tonga ni bagas nasida ganup.
Jala molotung adong nani hirim ni rohana sida na sopala tulus dope saro ditikion Tuhan. Asiroham ditikina lehonomu mayele Tuhan hobar tulomoni roham. Pasu-pasu masaluhut nang akapakobasio di tonga-tonga ni huriam hakabipi kebayaron lamaona le Tuhan dohok maho mangatoi asa dinggan mardalan saluhutna pakobasio di tonga-tonga ni huriam. Song-songoni male Tuhan hubigi hami marhiti-hiti warta dinang di jauho naposomi amang situasi har manurung. Tuhan hutangnya kau kami maina nami inang borusi torus rap dohot akka yanakon na poparan nale Tuhan boido pakila lo kami songo dia pakila lan nasida. Tuhan tungasi maroham hodo pangapul na sumurungi apuli ma keluarga na marhabut ni roha asa totong margugu nasida atik pe ikon marsirang nasida dohot na hinaholongan ni roha nasida manami naposom mang situasi har manurung nang parzulu madapot toko ali Tuhan. Songsongon ali Tuhan hubak kami nang akar ruas ni huriam natongo di bagasa parsahiton atik pedaku gore hami sada-sada aleng atakas di botoho ali Tuhan atong paherbang ma tangamunagok huasoi laho mamasu-masu nasida pasuang guguna le Tuhan asa bui di bagasan hahi pason nasida ale Tuhan mana ngahape sahit nasida buti siapa matang na tanggali ale Tuhan asa hipas muse songsongoni na madalani akaparawata pe postorohanami pasu-pasuammu ale Tuhan hubak kami dotong nang di bagasat tang yang nami na marulang tahun opele Tuhan dang pola huagari hami sada-sada ala nunga di botohoi molate ma siakodo haroroni pasu-pasu ma kamanami nanami nangakaya nakon nami na marulang tahun lam tabay magajang ni umur tunasida songsongoni nang marulang tahun perdongan saripeon ulang tahun pernikahan mulai tema Tuhan pasu-pasu ma perdalanan ni keluargai totong di bagasak kasadaon di bagasan las ni roha buina sida totong holong na marsiha holongan ale Tuhan jala tabba ma pasu-pasu na boy jalon na sida di tonga-tonga ni keluarga na sida gandup marsada-sada jala los diari sadarion ale Tuhan naing paujakon nami mana posomi padita surya bakti misalu batoruan dohot keluarga pasu-pasu male Tuhan marhiti-hiti na posomon asa boy dinggan mardalan pangujakonon taba mabilangan ni naposom na mangula di huriam HKBP keberon lamaon pasu-pasu naposomi rap dohot keluarga mulai tema Tuhan di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho amin. Mari di mahita los tapasa mapiliata.
jaku mangihuta Tuhaki. Oh pasahan matu Yesus saluhut na diriki. Oh pasahan matu Yesus saluhut na ngoluki. Nami nahin naholongan itu hatta Jesus Kristus noaing sa mahita
tu acara pauzakon padita fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama. Taparadima rohata marede mahita. Hamu amanami, inanami, dohot dongan sahurion, sedarion, maojak konota, amang padita, surya bakti, misael lumbantoruan, sarjana teologi, gabi padita fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama, Distrik Walu DKI Jakarta. Hobartu sita begima surat keputusan, ketetapan di Epurus HKBP, taringot tu parpidaun nasida dohot ulaun di padita fungsional najina hahon amang Situares Roberto Sinurat, anggota MPSD. Surat keputusan ketetapan nomor 529-SK-09-09/2022 Epurus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Surya Bakti Misael Lumbantoruan STH, lahir 3 Mei 1994, jabatan dahulu, pendeta HKBP ditahbiskan tanggal 21 Agustus 2022, terhitung mulai 1 Oktober 2022 menjadi pendeta fungsional HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan Parhalado Resort Kebayoran Lama ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 14 September 2022, Huria Kristen Batak Protestan, tertanda tangan Epurus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar. Lampiran surat keputusan ketetapan Epurus Huria Kristen Batak Protestan nomor 528-PDT-SK-09-2022 tertanggal 14 September 2022. Dahulu, nama Pendeta Surya Bakti Misael Lumbantoruan STH, jabatan Pendeta HKBP ditahbiskan tanggal 21 Agustus 2022, tempat tinggal Lubajulu Sipahutar, Jemaat Lubajulu Sipahutar, Resort Sipahutar Selatan, Distrik 2 Silindung. Sekarang, jabatan
Pendeta Fungsional HKBP Resort Kebayoran Lama, tempat tinggal Kebayoran Lama, Jemaat Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Distrik 8, DKI Jakarta Raya. Tertanggal Huria Kristen Batak Protestan, tertanda tangan Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Tinambunan. Ulauni Pandita Fungsional. Akupni tohonan hapat di tahun natar surat di agenda HKBP, sada, mangurupi Pandita Resort, laho manguluhon huriaon. 2. Majalo parsagi ni ulaon sian uluan huria. 3. Mangurupi uluan huria, laho manguluhon akadewan di huria. Paupaton, mangurupi Pandita Resort, manguluhon rapot-rapot di huria. 5. Pasahaton laporan pangulaon tu Pandita Resort, dohot tu pareses. Nunga di BGH-mu surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP mangihuton aturan peraturan HKBP dohot ulaun ni Pandita Fungsional nuaing na manukum maahu dihamu Pandita Surya Bakti Misael Lubaturuan Sarjana Teologi naolo dohamu ojak konon gabe Pandita Fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama Distrik 8 DKI Jakarta. Marhiti-hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, hujakom mahamu gabi Pandita Fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama, Distrik 8 DKI Jakarta. Sai didongani jala dipargogoi Tuhan debata mahamu, mangulaun saluhut ulauni, asamar sangap goarna, marhiti-hiti pakkobosyo muna di huriai. Amin. Hamua manami nanami dohot dongan sahurion, jako kamu ma amang Pandita Surya Bakti Misael Lumbantoruan Sarjana Teologi, gabi parmahat di huriaon, masih tangyangat jala marsirupa mahamu, di bagasan hasadaun ni toddi patuluson ulau ni tuhatai. Martang yang mahita. Ali di bata amanami raja ni huriai, moleate ma rohanami di ho, alanong di tongos ho na posom, amang Pandita Surya Bakti Misael Lumbantoruan Sarjana Teologi, lahu marhobas di huriaon, say urupi, pargogui jalapatau maakana posomi, makubasi huriam, asamar sangap po disaluhut panggulmiton ni huriam di luaton, laos pasu-pasu manang huriam saresoton, totong marhasadaun lahu manidangi di tonga-tonga di luaton, moliate madiho, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sonari saat mang acara madok kata alai pinangido ma asa jepek-jepek mak. Napar julu hata pamuahai sian amang Pandita Surya Bakti Misael Lumbantoruan pinasah ma tiki. Shalom. Horas mga salud na kamang akinang. Mula timari di bata di hari pason nata jalo satu tikion. Lasoni pasatami ma madok mulati hami mewakili amang preses. Amang Pandita S. Si Hoping. Songoy ng uluan ni Resota.
amang pandita Jeffrey Sitindaun, nang soni di inanami inang pandita Jojor Berpardede, lasoni maria makamana minanami donga perhala dun di huria, hagawepe keberal lamon, las dihamu masalukna, di amanami inanami sian suduna tumua, di aka amanami inanami, nang di aka hanggi botonami ruas di hurion, moleate ma dihamu salukna hupasatami siak kami. Hami Padita Surya Bakti Misael Lubetoruan inang nahualap jalan amang alap pami iro namar siala padoro hati akamang akena boru matodang dainang pangitubu boru siat turi inang sibatua boru sibarani hami ada orang somarhubas di son, marhubas mahami di Hagabelo Bajulu, resort si Pautar Selatan, distrik 2 Selidung, Tapanuli Utara. Jala asal nami, Tongdo Sian Dairai, Sian Tarutung. Inang Wurmatodang pe, asal Tongdo Sian Tarutung. Halani dihamusalo nama nami nanami, melatema di pajak konomuna dihami di bagasa sadarion, tangiang mars tangiang mahita kamang akainang rak mahita laho marsyurupan dina paturu-turehon akapakowasion dihureta hagabe keberal lamon horasipas sika jangur mahita totok kita rak marsi dukungan jala rak mahita marsi tangiangan asa rak makor pasu-pasu dot akalas niroha dihuriaton nang di aka pakowasion paron akka lasti roha do pasu-pasu lumobi ma pasangapon goarni debata atong tuhama namang ramoti tasalu nakamana minanami gajang nari biari ibu itu dan totok kita nani rau ni holong di akka parsaurata lumobi marsaur rap dohot hatani debata so ma partinada di hamisaluna molatima di tasaluna horasma. Pinasahat ma madokata pajak konon sian sahalak mewakili ruas amang situa Profesor Dr. PTD Sihombing MSc. Julo mulai temari mata situa siluran na mewakili kalungan pengulang di resort sebagai utusan di sinode Gorang. Macai lasdo rohaku sadarion jong nison ala nunga hampir 7 tahun dak kaiba boy do per minggu. Dimulai dari dulu diorai deh, lain dipud na pudian orang bah dak tolak dia babe sebagai latu itu dah merumur 27 tahun. Jadi son mewakili kita sudima ala unik do nakin manang na pandita ino bedok. Tadi itu peristiwa sudah terlibat marga Sihombing kok. Gak bisa dari bariban. Persoalan dari bariban. Sudah Kristen. Jadi on sudah Sihombing. Nama dok kata ope dang di rencana Hokianon oleh distrik marga Sihombing. Alai ala na marga Sihombing ino panita na baruon ubay na hupangino tu panditai alaro tu dia anakku pandita Jeffrey
Alana lubat terus ada toko si depres, suguru bingung kamu. Urang ko manukuni. Ay nasi hobi, ko iba lubat terus. Jadi lo suhtami nikku. Ima jo taringot tu si. HP na melantik nakin. Tong dongan anggota ni hobi lubat terus. Liling kay mastadan. Jadi tu pendeta na Roma. Kuasa hupangido tu pendeta Jeffrey anakku. Ay pasti generasi sekian namarai. Generasi tiga. Generasi tiga di lubat turuan. 10 persis itu. Hop. Ngapa hop ini kok ya? Mana anakku? Mulai pendeta Jeffrey maramang itu. Jadi Inuru bani nakil sokona mekelau ay sudah terlibat si hobi nina pandita nakil. Jadi au ubay na hupangido sengaja madok hataon. Ala au si hobi jalan melayani begitu lama di HKBP. Jala tertarik kau memereng seorang pendeta yang baru ditahbis pada usia sekian dengan tampang dan gaya. Ini persis seperti 120 tahun nasalpu, 100 tahun nasalpu. Di ojakon bapakku di Huria HKBP si Horbo Barus di tahun 1922. Dari persis 100 tahun. Imana ma Parzulu Pandita HKBP marga lubat teruan. Bereng man di buku na huliat tuh nomor 3 stabuk nga. Nomor 77 Albert Lumban Teruan. Ima Parzulu Pandita halak Batak marga lubat teruan. Jadi alani do rupani say huwayakon ulok Pandita Jeffrey ulo tehete Pandita suguri posona ay masay posona pedinna lakam majulok ko sa haliade anggo di pelayanan non tunggu maramang audo kebetulan di Bartutura pe ang ginami orang masuk hariara lo kan asian ipurus shopping. Jadi dak pola gajang yang dahulu kison selamat datang. Ini huria yang unik. Kalau mau tahu keunikannya ala 27 tahun si tua ison. Di antaranya 7 periode, 1 pensiun guru huriana. Dan wakil guru huria be ala huigo do di sido de godang hami. Godang gau berdebat do dolma. Ai wasa wakil guru huria. Bah lihat sido di tanggal tahun sekian. Aka guru huria dan sokok kami ditetapkan menjadi guru huria. Ada onggoi di aka sido di nasalpu. Jadi hubungi lekam ba si posore biasa 23 tahun siapa? Habis itu 92 ngambil beda di kantor pusat sebagai anggota dia juga dewan yang dibubarkan nih perhalalu pusat guarra. Jadi saya gudang perbedaan umur demikian juga pelayanan ala setengah macam di Pandita do pelayanan kalau guru huria udah tulu periode. Jadi segala macam administrasi dohot pelayanan ruas silsor dan sebagainya itu ulah undima sebagai guru huria. Jadi nah ulah damang delani akaruasi ala nunga uwering akka dongan nga magajak ko yata bi si obingin na pajepehok ko na to ay apa sudah pola
Jabu do hilang katai. Ayo ko pitan Jeffrey ono no job. Tai sokono na maktua. Jadi roh tu jabu buat nasida. Kuigi buru matodang. Ay naburu di guru matodang. Guru uri dia matanay nando kamu. Bapak isi over di matonda. Betak. Alay huwo do takas kutamunay di labi kuta. Ayan. Ay sudah marga borbor nangel di siro kutana. Jadi selamat datang ma pasahatok kuduko. Omma sejarah di Riau 50 tahun. Nahu surat atas permintaan di Dewan. Alay ada dua buku na lebih banyak keterangan di Bagasa Taringot itu. Ibu Hado Parhuriau di Halak Batak masuk ke Jakarta di tahun 1910-an. Jauh buku sejarah di Menteng. Alam Menteng ini rapat doi dohot. Perjulu Huriau do. Asa botomu pelayannya. Tarihado parrohaon di Huriaon. Kau letak persoalan. Itu dah harus dipelajari oleh setiap pendeta. Mau orang dipelajari. Tarihado Huriaon. Setahun kemudian marbada halain dua. Kalau ngadu nuang pendeta minimal. Oleh marbada halain dua. Tak pula herak kau sih. Allah di zaman di bawah. Amin di zaman bulada. Marbada no pendeta berkedua. Tubing dosa. Ditembak. Tembak guru lu betul tembak pandita ini. Jadi apa yang mengherankan nih? Itu kejadian di tahun 1911. Jadi kurang cerita asih. Contoh dari pedoman di hamu, jahamu siap buku ki. Mau terbit untuk AKBP 10 itu jilid. Dari jalau mendong siap kami. Berarti mulia deh mak. Kediamu kadongan. Memang, nah diutus pandita iwau, baik pandita iwau, Pak Amang mantok katen. Boleh ada mah. Moliate di Amang Situa Dr. PTD Siombing, Profesor Dr. PTD Siombing. Sonari Binasahatma Mandokata mewakili Sian Parhalado Amang Situa Yos Simanjutak. Shalom. Horas Madita Sudi. Adok tonana jepek lain baru jepek kate. Malate mari tuhat tak, malate di Sudi ala di laut ditiki ari nalu dengan di tadi Bagasa Salerion. Barjolo pinasa malate tua mak pandita Simon Petra Siombing STA MPDK na mewakili Presesta. Selamat datang amak pandita nami. So ini nang anggota MPSD amang situa res Roberto Sinurat. Maulate dan rohabung bangibati huriata di HKB keberal lama. Urut ni maulate itu apa satu hata ala saut do na pinasita ni huriata nungaliling nian pinangido asa dong pendita nian pinangido doi ditiki. Tika mang preses bidia sirait dope. Alera ngatar tarpaima tulu tahun lobi dapat nama amang pandita Surya Bakti Misael Lubat Toruan Dohot inang Buruma Todang. Selamat datang pandita nami dot inang dang menjuah kami daroromu alai sangat butuh doh kami lagu bumi mengandung
di akaperupuan bui mandongani nasida anggo amak paditaon sarusus inaposo mamang teh gudang naposo ni huriata duk sidung malua gabi malua mate alai di tujulan nyarion tarangkul ma tujulan nyarion asabui toktong alam marbungaran naposo buli huriata jadi songoni majo nabui pinasa asa cepek-cepek ebes kita batua apalagi di Ciboro amat tadi bata udah martua ala sude dohi tadi parorot horas badita Sonari saat ma bimbingan pastoral sian nama wakili amang preses Padita Simon Petra si Hombing laus ditutup amang Padita Pak. Mau lihat madang pola gajang be si dohonon nami tong do jepek. Radang pola bimbingan guarna ate alai holanod do naneng pasaton nami parjolo mole ate ma tuhuriaon HKBP Kebayoran Lama di sihol ni rohamuna nakikubegi ngaliling di pagido hamu asa taban yan naposo ni tuhata na mangula di son nung amaralus betang yang munai mole ate ma dinggambar dalat pangajok konon ni Padita Surya Bakti misal lumbantoruan sialani i tang yang nami di pasu-pasu tuhata ma huriaon di bagasak kasadaon nang Padita Tanah Baru di Ojakon di bagasan hasadaon rap dohot amanami nami parhaladu mangula di tonga-tongani huriata HKBP Kebayoran Lamon salenari molate godang ma di pajak konon muna tunaposo ni tuhata horas ma marede mahita los jongjong mahita. Pasahat mapiliat todo pendebata martang yang mahita. Ali di bata amanami di bonogijang, hodo harorwan di saluhut silel nadinggan dohot naso libasa na maliutus. Hupasat tami masian nanilan mitu hami, pilen nami tuho, sejalo mai gaibub na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami, pilenon, patimbulun harajam muritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutanda hami gudang ni silen lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na dibono gijang, saya pinarbadia maguarmu, se Roma harazommu, se saut molomo ni roham dibono tongon songon na dibono gijang. Leo matuhami sadano hangluan siapari. Se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa di dongan amar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangojunan, palua mahami sian pangako.
dame jala-jala hamu ma pasu-pasu nasian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata babuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata babuhina tuho jala di pasarhon ma damena tutondim. Amin. Di hamu amanami nanami di juluk maita masih jalangan. Soma amang pandita Simon Sobing, amang situasi nurat, tujuluk mau amang. Amang